Hello, kaka. Tama, chini yang ni police tiki nai rok bo masa man yang bo. Bo to bumung to pari rohola ha. Jate ma nati hinti rohola ha, kintu boro bo pherlai kha, bo to ulo salai khe sama sinai. Tobo kuno karone maya phano baksa manai bo manai tongo, hwnkhe niras ta wngdi sadi, tei baki rok bibhinno jaga rok bo porikha rok pidi sadi, aswk niras wngmani kok kwrwi ta. Borok le boyos thang pai bili ang khe le. Onyo podo tongo, police o kaisa wngnai haiya bwle. Hai, chwng bahai sabka sab, sabka bikas ni thwilai ni hwn bwle. Na haiya, karon pairei no je musuk twi khlai manya, abo to hai no. Sana sai lab tongo. Hakhe pa, hakhe le chwngno party khai le chwng tak chwng chwrai rok le twmai chwng sanai bo. Borok tak sila hwnkhe, ABC, ABC. No, no, special executive act rogo khlai phro khe wngnai kebo ma khlainai kintu. Abo bo to pass khlainai to kwbangma no tongo. Hapheno aroni bisingo je priority rwjakmani borokni bisingo hathar, bo to sana moto kichu kwrwi. Bo to je minister tongnai bo sama sinai ya deba. Swba wngkha? Ang yang omo digini Gongyani, Omorpur Gong. Oh, acha. Oh. Na, na, bono niras ta wngdi sadi tei kwbangma post phai tongo, aro bo dorkhas rok phidi sadi. Kuno na kuno babe sujok phainai, bo to kono kok kwrwi. Ta borok bo.